Dari Kampung Wairbukan kita mau ke mata air Wairbukan yang ada di bawah sana. Kita mau ke mata air Wairbukan yang ada di bawah sana. Dari jauh sudah dengar bunyi gemuruh di ketinggian 800 meter. Luar biasa. Alam Wairbukan, Dusun Wodon, Desa Waterang, Kecamatan KJK. Horo. Oke, sip. Komunitas jalan kaki.